Pus thangkai mak phaio kajangna jora jomokse phaio mati haino pus thangkai mak hapai kanyo kajangani season jora wngwi phaio hingkai nokni bagwi haino hai taisa kalbari ni kaisa kwtal khobor kaham tubuui phaijokha taklai 2025 o chini Kokborok industries rok ni nayak nayaki kajangmani khobar taisa ang nokni bagwi tubuui phaijokha. Norok salsa swkangse chini Tripura ni khoroksa nayok chini takuk sobojit ni kalibari nukha na norok chini bukhuk priti bai borok kwnui ni kaisa wngwi lama tungsakhai himwi thinango khoroksa tei khoroksa logi rwnani hinui chongwi nalaimani. Tabuk mwtui haino tei khoroksa chini Kokborok industries ni tei khoroksa cute couple hinui mano borokno bo. Borok bo haino hai kwnui ni kaisa wngnani bagwi khoroksa tei khoroksa no logi rwna wngwi borok bo kaijaknani bagwi o 2025 bisio chongwi nalaikha. Chini Kokborok industries ni tei khoroksa naiki tei singer borok khoroknwi bo kaijaknani bagwi o 2025 no chongwi nakha. Borok wngkha chini khoroksa naiki belai sinimung manjak naiki chini bukhukjak Lipika Debbarma tei chini Kokborok gaan rwjabna kwrwng Nuai Debbarma borok khoroknwi kaijaknani hinui tabuk social media o kaisa invitation card kaisa tabuk viral wngkha ba kaisa invitation card nokhorwi phaikha chini mangpili o. Nugui mankha na norok o video ni mangpili o je chini takuk Nuai Debbarma bai chini bukhukjak Lipika Debbarma kaijaknani hinui kaisa invitation card sapokjakmani lukurokno bongni kalibari o kobongna bagwi. O invitation card o swijak tongo bongni kalibari ni date norok nugui mankha na 15 February 2025 o bisio no borok kaijaknani hinui o invitation card o swijak tongmani. Tei norok nugkha na o invitation card o bongni buma buphasaok bongni nukhung ni okra chaka rok lukurokno bongni kalibari o phai manjaknani bagwi kobongmani bo norok nugui mankha na. O kobongmung bwlai o swijak tongo khapangni takuk bukhuk song sinai carton ni rwuimanwi chini thwuibara ayangmasing thangjak borom gwnang Swadesh Debbarma ni sajala okora Nuai bai Vidya Prasad Uttor Moharanipur Telumura kami ni borom gwnang Harendra Debbarma ni sajak okora Lipika ni kalaibari phainai 15 February 2025 ni phung jora khumulung ni Nuai auditorium o songdojaknai. O sal kwtharno rwgwi Deeper ni mai khopjak khojak phaina bagwi kwrjakjao tei kaijaknai Bwrwi bai chwla no hama rwyafaina bagwi kubukjao tei kalibari songchakjaknai Nuai auditorium khumulung West Tripura. Kwchanai wngkha borom gwnangjak Anita Debbarma buma hinui o kobongmung bwlai o swijak tongo. Hingkhe tabuk norok nugui mankha na phainai 15 February ni dino chini bukhukjak Lipika bai Nuai Debbarma ni kalibari wngnai hinui kobongmung bwlai mangpili kachoui faimani. Hingkhe norok haino hai taisa o 2025 bisio tei kaisa chini Kokborok industry ni cute couple no nukphinai. Hingkhe norok ani o video no chajakhai ani o channel no chajakhai ani channel no subscribe khai di tei like share rwdi mwdui hai teibo kwtal kwtal video nainani bagwi.